Letcha avei toh kilhonna tah akhen tauve. Ale, Kamkei lom langa chepa chun ahin lap ding ahi. Itia che ta. Hall sah ding ho. Ti ta na. Ani kong sima na pana khat ai nang jong. Jan toh khovah ho, jingkah pung 4 ding tai. Thei ve. Kap tang hoi deu. Kap chu hoi deu a kap le ta. Highway. Pa mai sana se. Langa hu mei oi hula. Dap mei, dap mei, mei oi te. Nga nia ha. Nga si na cha om ho hi. Oh. Ka phone kong kimansah pau ti lou le phone le kiti phone kaman. Iti dan a na mansah ta? Ka lou gari lam charging switch off ti le. Ai lou ti na ta. 1957 in a pengin, 2025 a ana moleng ahile, kum 70 singjap nailou ti ahi. Ani kho hi nisim 3 Phalha, kum 2025, nisim ni. Aphat hi chamalam ni 12. Tunia kin ilahpi ding u, Pastor Pethulen, Koitami Pastor Area. Kilamkai ding ahin, hatpat taona nei ding, Upa Lutjing. Houlimna, Pa Paokholen, anaopa. Anaopa chu nasunga hin, adang ho insung mi ho jong nahoulim nom uva ahile, aban lama nahoulim thei uvinte. Chule Pu Lamkhomang Chongloi, Pu te langa kona. Chule Village Authority ho hin tin, abana Koite Pensioner Association, KPA ho ding ahi. Houbung phat a hinna ding hi Upa Thangnemang, Mission and Evangelism Department Chairman hin tin, in mana kona lhahdoh na hi Upa Khamtinlam, Houbung Chairman. Phatmana thuguina kin thempu, vailhun taona hi Upa Doctor T. Malkholen ding ahi. Takin hin gongtu hi Local Committee, Koite ECHS ahi. Ahin thusim la tam hin sim nge. Aum talou Pu Lonkhopao Kipgen le Pi Kholning Kipgen chate pasal lah a alen pen ahin, penpi numei thum, pasal li ahiuvin ahi. Ama hi kum 1957 kumin Koite Vangkho a ana pengin, ama le apenpi asopi ho chu khatna Late Nu Nengjahoi, nina Late Sapang Khongjalam, thumna Late Pa Lamkholen, lina Nu Jingnelam, Late Pa Mangkhohen, gupna Late Pa Lalkhoma, sagina Nu Veikholam, getna Late Golhang Lalminthang ahiuve. Ama hi Pastor Lai Thangsuh ti hi adihlou ahin, printing mistake ahin, Thangsum ati ding ahi, SUM. Ama hi Pastor Thangsum khut a baptize ana jangin ahi. Kum 1976 kumin KSYC, Manipur Sporting Youth Club, KYU General Secretary ana hin, apo sungin tua playground hi ana kisemin ahi. Kum 1985 kumin Late Pa Jamkhongam Haokip le Late Nu Otjalhai, chanu thum pen nungah ni Khoneng toh ana kicheng lhonin ahi. Amani a kona Pathen phattheibohna Laigil gal chate ho chu khatna Nu Veinison, wife of Pa Ngamkholal Singson. Anina Pa Paotinlen, husband of Nu Lhingneikim Haokip. Thumna Pa Ngamhugin, husband of Nu Tineiling Haokip. Lina Pa Letminlal, husband of Nu Neijuli Neisip. Angana Nu Nungah Haineihoi. Aman chate a konin tu pasal gup le numei li amun, amin lou thum anei, amaho chu khatna Late Vanglen, son of Pa Gokhoma. Nina Late Sanlu, son of Pa Paotinlen. Thumna Late Minsei, son of Pa Ngamkholal. Ama hin ahi, thina hin khongailu mipa khat ahin, mi kitah, mi gunchu, mi kithopi nom ding mi ahin. Chule, khosung vengsung suhthengna lama panla ding mi ahi. Kum 1991 a pat a kum 2022 kum sungin, Grant in Aid thilphung in Henglep Sub-Division sunga Ailuyang Village School a pension chan geiyin, chuta tah in ana tong in ahi. Hilaiya Houlang, Houbung lang ati pa hi mistake ahi, Houlang a ati ding ahi. Houlang a Area AWC Finance Secretary term khat ana pon, Houbung a Finance Secretary term khat ana pon, chule Building Finance Secretary jong ana pon ahi. Anatna, date 7/11/2025 Friday nin, hetman louvin heart attack jeh in ahung boisen, in muna jan thei chan ana kiboipi jouvin, hospital lang a akipon hinlah, damdoh jou talouvin, 2 PM in a insung mite, khosung mi, houbung mite le angaicheng dalhan, eina molem thang tauve. Hichu tuni ama thusim ahet thei chan hung kisun ahin, thukhel um intin, adinglou um intin, ama le kingaithem diu hintin. Program patna tong, program ho jouse pat ta ding toh lhonin, pat ho jouse lhon na ni dingin, pat tin, pat ni dingin tan ko. Eingailu uva ka Pa u hingjing Pathen. Lamdang ngailou tuni chan geiya lungsetna kona eipui jing jing uva, hingjing ka Pa u Pathen. Pakai Pathen, na phatna ho kadong uvin. Tunin jong, hilai ni hin ta. Pa thi ta. Thi ta. Bale thi lang te lo. Chule. Tabang dinmun hi insunga. Ahinla vangsetna hi. Eima thu ahipoi, vangsetna. Ei lungthim phat a lou thei uva chulai mun. Hung kiding doh ahin. Thim lam. Jong kong sei thim lou mai thei tin. Ni ahi. Ipi kasei ding ham. Ipa thu kasei ding ham. Ahilouleh ka insung thu kasei ding ham. Ka lhasetna thu kasei ding ham. Tua jong kagel in ahile. Kasei ding pen hi. Kakimai ba, kakimai mo ahi. Ken lang hijongle, ka insung u hi, tukah a ka vangset dan hi, khosung jouse jong nei sugel. Thinan ka insung u vai khom in, ima pat chun, aban ban in tuk te ha, tol jung jung jeng. Ahile ko den cha hi, tani a, ahung pi jong chun. Mihem hina, lungngaito na hin kila phasah mong mong lou. Kei jong ina hung te ding, anu na tong ina pot. Suna pon in bol, bek bek cha ko ni, Tamboi hospital a pung din. Koi si mai te, iko jo sa na nom. Na chu serious a ka gel lou dan na, ma. Bai lam ta hung dam kit ding. Lunggel ka nei jeh chun, ipi le sa jong kigel ding. Jeh chun. Ole, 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 ka tia pang ka kha. Lok ta lu a, minute 3 jong ding lou lai a, bei tai ta o. Ko sa. Ka lung a lamdang e. Sei ding jong helou ding ka hom ding. Nang a chu su kai ka ti jong le, ka hai su ti jong. Insung a chun ka changse na te lam lo ka changse na te tia. Ka mo bei ding ding. Ai. Ti jong le ka. Neo pen pen in to na, ka chan ding a no ma ne. Ya no se ding ding. Ai ya. Keiho insung, keiho dan tia, lamlang a bang chu ka ven e, dan to na chu, mi lo atam mama chu, koima cha, ahoi ma to, ahoi bol bang lo, tu ta ai. Ka kipana, ka chung uva ka kipana, vai ding lou hi, ka hom suh lou ka ti jeh in. Ka ho jouse chunga ka kipana, ka chunga boncha ding kipai ka na bol e. Ka kipah in tuni hin, ka kisei thu hi. Ga kisei jeng le, dinmun a hiti jing ding a hi hung ka na koi lou, ka ti ka kisei ngaituna a. Ama koma hung kana sei ding in nang hi, eini kihouna a hi, va thei ni pon, na sopi teni in, na sopi teni, na dalha ahitai. Nang hi na chang a insunga mipa nahi ta. Nang hi adam sot dinga pha nahi kati. Ama jong hin angai bou. Na hung dim tama bian su. Bian su. Mi tamtah in kichan a dam dinga jong, kei na koi talou, kei jong ka kikoi talou. Ka inkote jong hi phatna, kana sem chai kei in tan jong le. Houbung mipi, u le nao, ngai jouse bol taona jal in, jal in, jal in. Tuni in he, kha lou a ka in nei pon. kei ga dalha hi ka gel le. Ka pona mama jin. Kei nu pon Pathen in damna eipeh a. Nang na dam lai hita hi na ti. Ka pona mama ahinla. Mihem in i ngaito na hi, Pathen ngaito na hi. Pathen in apha jo dinga, ti pon hi tante, ti hin, ka lung a-oi in. Ka kipah in. Tuni hin insung thu ahilou le, ijakai sei ka phong ka tin. Tuni a, kum, kum le nao, ka inneipu, loi le gol ho, insung ho, loi gol ho jouse, chunga jong kipa thu ka phong in adehset. Program a min chu Pu Lamkhomang chu. A pulian pen u hin adammo jin ahung thei pon. Naote ho, nang hung ding tan atiu le, kahung thei thei ding tin. Dei umlou tah, jan hi chu, tute insunga, sin ko jin, ana lhun a. Tuni kho a, alungdam sa hijongle, koidohna ding program a mi iti chengpi namai u kamu le, kalung among in, thina chung hijongle, kakipah lheh jeng in, nangho jal in Pathen kathangvah e. Jan hi a chun tupa bei thu kaja ahin, angaito in ngoh ding jong kahe deh pon, sei ding bei in phat chomkhat pi kaum in. Ajeh chu katute hi iti lom lom a, itapi kum kijom a kitol a, kani toh kagam Pathen umpi chapa seh jong li anei. Ali uva hi ahinkho kichai ding ti kangaito in, lunggel tampi apon. Bible a damsung kum 70 dam thei jeh a, kum 80 kiti pa khat cha jong achung uva lung lou. Kangaito in kapona lheh jeng in, katute hi iti koma hi do ti kangaito jeng in. Katute hi, keiho hi Napho te kahi ve. Katute ho hi khosunga hung lou ding aumpon, pute angainauvin, pute ajathem uvin. Hijeh chun Napho hin ahung lou behseh numei ho jong hi aumpon, hung sohkei. Anop phat uleh Christmas ho jong hung man jiuva hita chu pute hi eingailut uva, pute nasatah a hi pute hi eichoisang uleh eilungset u ahi. Hiti chun adehset in. Ngailu tah a hung jouse, nabonchauvin, au 30 minutes kan lim uve. Tuni hi thil kidang khat ahi. Mi tamtah in program jat chom chom a kigon ding ahi. Ahi chu ama a dammo ahilou ding. Koite hon kahe, athi tai ti bou chu kahe. Hijeh hin vangset um lheh jeng in. Ahinla, tulai kami vet ahi. Jet ve u le nao, vui lou, khoi lou a, athina jong kihe lou tah tah aumin. Eihon, isuk ipao lou. Thanop tah a koidoh dinga, Pathen phat pha eipeh diu, isim pau Pathen kithangvah in. Tuni hin, haosapu hi, adam theina an Amen. Program ho chu imu soh kei ding u ahin, Hoite tolkhup mong mong chu hi. Hoite a peng, hoite a thi. Ahi jeng. Hihin, khosung miten ka it mama uvin ahi. Ama hi program a kijih bang chun themna ding. Themtah a um chu ama target ahi. Covid le akidam a, centenary akiman thei a le prize pe ding kiti ahi. Kipe man lou ti dan in aum ta. Hitia ahung thi jeng hi, insung miten jong aponan, khosung miten jong akiponan. Jet le u le nao jong ipohnat uvin. Hihin langkhat a sei dinga mi vangpha ahi ti. Nupa kikah kilungset dan, thenling dan. Lungdamsa chunga Koite Pensioner Association ho le lamkai ho phat hin pe jeh uvin, lamkai ho chunga amasan kipa thu kahin phong in. Tuni nikho hi adam nalai ho cheng dinga ingaito ahile, vangset nikho ahi. Tuni nikho tobang hi insung mi ahim, khosung mi ahim, koima adei kium lou ahi. Ahinla mihem dei chu, mihem dei cha cha chu Pathen thilgon jong ahi chom pon. Pathen tahsan chate ihi jeh uvin Pathen thilgon hi eihon idei jo idin, mipi ho le insung mite kahin tem nom in ahi. Koite sunga hin, Koite Pensioner Association ka um uvin. Chu mihem in ihinkho hi, imasang hi, inchi khat jong kihe lou ahi. Pathen laitan nikho ihi tin la hitiuvin. Hijeh chun adalha insung mite dih a dinga hi amang lam u bang ding ahi. Apohnat lheh diu ahi. Khosung mi le keng le kang a sopi u le nao akihe ho jousen jong apohnat ding ahi. Adih in Koite sunga hin sopi Letsa Lamkholet hi 1974 a chu kei toh personal a ana kipan kei. Agollhang lai jenga jong chu thengse sena gundat bol lai ahi, ama hi gundat jong abol pon. Sam sao, sam hoi sao lai ahin, ama hin asam jong ahoi sao pon. Mi toh kinah a kichotu kha ahin, aman hiche chu abol pon. Thengse sena hi hinkho mang ahi ti hi ken jong kana he peh. Ahinkho man hi tahsa a dinga ojat um tah ahi. Lhagao lama ichan gei a kimangcha ham ti hi kum khat kakihet nauva kakivop khom u tai chu kinungmu kit talou, tukum a kinungmu kit ding chu kahin kahe pha tapon. Hijongle ngainat um tah, ngaisang um tah, ngailut um tah mihem khat ahi ti hi tunia kaphondoh nom e. Ei welcome masa lou jin kahe. Pathen kathangvah in ahi. A inneipi Neneng hi ken kaha het behseh pon. Hijongle adalha insung mite, a inneipi ahin, achate, atute, amou ahin. Psalm number 55, chang 22 na ivet na ahile, napohgih chu Pakai chunga seh tai, aman nakhankho ding agel nai. Hipa hi, kivui uva naki-o uva, nalungdam khoisat kom teng u jongle, Pakai chunga nangap tha uva, Pakai in nakhankho ding agel ahi ti pa hi kinem tah a pan nalah diuvin, kahin phongdoh nom in ahi, KPA thalheng in. Hijeh chun tunia hung kalsong Koite Pensioner Association member register kibol jouse hiche tang a hin hung un lang. Pon puna jong ibol ding u ahi, chujongle in jong na ti ding. Professor kibol member ho jouse, aum jouse, chulanga hin, hung dau chun. Lim ga kila khom ung katin, hichu Koite Pensioner Association phat kimanchah nau achaina hung tan. Nikho hijongle, phat pha jongle, iti uva masapen in, Hingjing Pathen, thangvahna kape. Tuni hi, deilhenna hile, insung miten jong, tabang, deitelna in pang pon tin, pon jong kinei lou ding ahin, ken jong kadei pon, hijongle, chung uva thil lung ahi jeh in, mi ipeh thei u ahi pon. Hijeh chun, thing le kang a, sopi u le nao, tuni a, sopi pau, letchan eidalhah na chung uva, hinkho tahtah tamtah nei jongle chun, Malaysia nei dalhah uva, chulai hinkho, sahna jal a, hung kalson ahi ti kaheuvin, houbung kai min in kipa thu amasapen in kahin phong in ahi. Seiding chu, eihet sese jong chu, adang a het ho ahi jeh chun. Avel vel a sei jong chu, hung melsen tin. Jongle, ama hinkho hi, aman pen a ihet u chu, thenhlimna ahi. Mi thenhlim ahin, kamasanga ding pa tah in jong asei ahi. Aneo lai a, pat a hung theng ahi ti chu, a proof na ahi, aneo lai a ana kivoppi hon. Evidence, joh chun ahung ding tan. Tu phat chan geiya, athi diu phat chan geiya, thenhlimna hinkho manga chu ama ahi. Cleanliness is next to godliness tiu chu, Pu Letcha hin a practical tah a apodoh ahi. Ama athi hi, Koite khopi a dinga lungkham umtah ahi ta chu tua ahi. Ama hi kholai tah a chengin, kholai sunga nen jouse hi aboncha keiya, koi in vel, koi in a imacha don lou ahi. Nen kiti toh ama hi khom thei lou ahi jeh in. In mi maiya nen jong abon a ama kin dan a kigel a, ta chu suhtheng ding ahi. Hela gari anei in, rickshaw anei in, chate ho, kai chu kai lou a, hoilai pan. Tahsa a jong thenhlimna hi poimo ahin, lhagao lam sese lou. Hichun ama hinkho hi, hung lama, thusim ahin, kisun in, phat itiham khat lai in, aphat dungjuiyin, lamkai mopohna hi mihem hi, phat dungjui a, abol thei lou hel beh khat vang sin suhto le, hithei lou ahi. Ama kipehna ho chu hile, Christmas dung teng le, ipi ham cha-om ho pouva, patah hita vang chu cha-om ho agoi a le thanopna lang tah hi. Hiche ho chu mihem thanop nopna lang a chu, hita chu pan kila tou. Ama jong chuti ma ahi, ahat lai nikho lai hi, tahsa hen lang lhagao hijongle, bol thei chan, toh thei chan chu ama capacity a um jouse chu apodoh a, kho le veng, houbung a dinga panla khat ahi ti jong chu, iga seidoh nom kit ahin. Mite ho jouse Pathen in phatthei naboh hen lang. Chule insung hi achaina pen a kei personal a kasei. Koite khosunga in 200, 300 toh kicheng ahitai. Houbung upa kahi a pat a kakhohsah pen tah chu hiche lai insung ahi kiti a kajouse pen tah. Ahi chu kasei chu. Kache chan a kasei ahi. Ipi maicham jongle ka topic chu kakhen lou. Amaho jong maicham seina, eikhop diu ham kati, eikou kou jeng u. Jong kasei sei jeng, amaho jong abol bol jeng u na. Tua kaseina lai ni chu. Eiho jouse kichai teng u, kahung kit ding kisei kit ding. Hichu chom hitan te. Naote hon jong gel u hite. Thil hi apha pha ibol ding ahi. Thil apha, neh pha neh le kidam thei ahi, neh phalou neh le kidam thei ahi. Tulai hi kingolsah pha ahi tapon. Mi akichihsah ho bon ching jou lou, eiho kingolsah sah u ti ching ding ahi. Jongle ichennau hi, kasei thupi pen chu lai hi Koite a dinga center ahi. Tulai bon bus um, bon bus a hung ko tin na, tin nong hong kila le, hong kila le. Sepai camp in kabol na ni. Ama chu sepai lah a pang ahi. Sap kai ni. Ei ki kong sa ni. Kong sa ka ko bo chu. A ta su ni ten ka khu lu wa la a si lo. A khu lo lo chu a si. I tabang na jong le anai ka ti wa la ka si lo. Na jong le anai ka ti lo wa la ka si. Chu hi na ma ni de he na. Hichu lai camp ka nei. Ka sei le, hichu lai camp ka nei lai tah chun, Janglen an phai ho ta pu, phai ka le, jam lai, phai, phai. Ka camp a hung lut ko le ka sat ta. Ka meithal chu, kei bong chan ta ru ko, ka ti ka ni cha ka le mi ka thang wa. Bo la le, meithal a ka ni. Ama he. Ka kon kui ta na ko. Ui, nam kui ho khat san, ho khat san le. Ale, hiche chu, Janglen phai ho sa ko, pa, phai le ko ho ngai. Ka pe tan pe di ne, ka pe tan le ka kap ne, ka pe ka ko sa. Ale, ama na ta ta di, pa tan, ai, ka te su ka ta ma. Ui, tan le, ama ne. Hiche chu ama sa. Ka si ka ama sa pi na. Hiche chu ka sei doh nom ahi. Samuel 2, bung 12, chang 20. Apu cheu hin ti. David thusei hi ka simdoh nom ahi. David achapa ding dinga ana tauva, ahung thi tauva, ana aman thusei hi tuni lang insung mite a ding jong hen lang, chule houbung mite a ding jong hen lang, khosung mite a ding jong hen lang, chule ahung na ka jong ai lo jong hin ti hi ka deisah na khat chu. Ka simdoh nom ji. Ka simdoh nom ahi. Samuel 2, bung 12, chang 23na. Tun vang ama athi ahitan, ibola ban ka ngol ngol ding ham? Ken na hung kile kit ding ahitai, ati. Pathen in thu simdoh nau, Pathen in thu simdoh nau. Tu jong hi it le jong le hen, ngai le jong le hen. Tahsa hi lam lo thi ahitai. Hijeh chun David in achapa chungchanga thu asei bang hin, nang le kei in ihinsah thei lou ahitapon, hijeh chun Pathen thilgot achunga hung lung tahsa thina pa hi eihon bol lamdang thei jong neipon, ibol thei pen tah chu alungdam sa hi, itutah lhanga ijui thei, ibol thei pen chu ahin. Chule hitoh kilhonna chu aum sunga jong insung mite lhamonna dinga, la isah uva, ilhamon uva, i-um uva, ibol hi, ibol thei pen ahi. Hichun David in asei bang. Hoitah bol ding. Okay, one, two. Okay. Tahsa kibol lou ding. Lianpau kihol sa ito. Phat chomcha khat i ngaito u, i pau, i pu, i sopiu, Pa Lamkholet Kipgen lungdamsa chilai lhan mun ahin, in mun a kona Pakai le chapun ahin lhahdoh toh kilhonin, puiliam thei ta dingin, hilai mun Pathen eipuilut tauvin, hiche kin chomcha ibol thei ding jeh uvin, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin, ibol ho hi Pathen loupina ahi a, insung mite, aji, acha, atute ho, chuteng le houbung miten, lhamonna le lungmonna inei nau ahi theina dingin, Pathen in ma eipui uvin tin, phat chomcha nalau hitin, hiche lhan mun a avuina kin ina man diu ahi. Bible chang a kona imu, khat le teng ahile mihing chilai mun a, ahilou le cemetery hoa kivui jong leu hen, itahsan u le Pathen thu a imu chu ithokit diu ahi. Hiche thokit a pa chu, thokitna masa aumin, thokit nunung aumin. Hijeh chun tunia hin thokit masa chang ho chu Bible a imu bangin anunnom ahin, thokit nunung chang ding ho chu jum jachat puma hung thou ding u. Amaho dinga Pathen in agotpeh, ahilou le Pathen in agot vangam lo talouva tonsot damun a che ding ti chu i Bible u thu ahilai jeh in, tunia hin hiche thokitna aume ti imu toh kilhonin, atahsan ho dinga thi nikho hijongle kinepna tamtah um nalai hin, atahsan lou ho dinga Kana le lhisona ma galdon e ti jong nasuhmil lou diu ahi. Nisa loupina achom ahin, lhathah loupina achom ahi. Chule ahsi jong achom ahi, ahsi le ahsi jong achom aume. Chutobang ma chu athi ho thokit jong hiding ahi. Mon mang thei a kitu ahin, mon mang thei louva kikaithou ahi. Isimdoh Pathen in thu phatthei boh hen lang. Hijeh chun tunia hin damsunga Jesu Christa tahsana, Jesu Christa neiho jouse hi leiset a manmo tah in tu jongleu hen, khatvei tengle loupi tah a hung kikaithou ding ahin. Amavang tuni hin Jesu Christa neilou ho chu loupi tah in sana toh vuikhum jongleu hen, khatvei tengle jum le jachat thua hung thoudoh ding ahi. Hijeh chun tunia hin eihon jong ngailu tin lungset lheh jongleu hen, Pa Lamkhulet lungdamsa toh pungkhom jing theilou ding tah jeh uvin, i Bible a imu bang uvin, leivui chu leivui kile kit dingin, hiche lai lhanmun ahin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, Pakai le Cha, Pastor Letkholen keiman, leivui a kisem chu leivui a kile kit ta dingin, hiche keiman kanvui tan ahi. Taona chomcha in mang nge. O Pakai Pathen, kakipah uve tunia jong thina le lungkhamna hijongle, Pakai kilom tah a, chuteng le nangma thua kivui thei a neikoi nalai jeh uvin kipa thu seina min kathangvah ahi. Pakai tuni hin Hepa, keihon ima kabol thei pouvin kabol thei sunsun u Pa Lamkhulet lungdamsa e. Hiche lai lhanmun ahin, insung mite lungmonna neija, ji a chan lungmonna neija, Pakai nangma mina hitobanga chu kavui u hi, kabol thei u le chuteng le bol dinga pha nasah chu tun kabol tauvin. Pakai Pathen, tuni hin adeh seh a ji a chate ho le insung mite ho lungmonna pe din nakoma kataovin ahi. Nangma loupina dinga kabol u ahin, hijeh chun tuni hin thi nikho hijongle Pakai, nangma loupina kichoisangna joh hi dingin, Pakai Jesu Christa mina kanvui ahi. Amen. Amen. Walk smart video ni sa halo. Ha? Dai, atung langa, atung langa, nang pen atung langa, ate ta e. Atu langa. Tin, in lama kile diu hitan, insung miten jong ibol thei sun sun u Pathen thu hen lang, ivuina din hang ho, eilaipi ho jong le, itobang eikhosah nauva, ipah uvin, ingai le, in lam kile ding tah jeh uvin, Pathen koma, keiman, phat ho chu muna, phat chaina le in lam kilena diuva taona hin nei inge kati. O hatchungnung pen ka Pau Pathen, nalungsetna neichan uvin, vannoi leiset kalen nau hi, Pakai, nikho le phat umchan in khat khat in iti hin, kahinkho ache jin. Tunia jong Pakai, kangailut tau, kasah tau, kasuhmil theilou ding u Pa Lamkholet, ama jong hepa, thina neikhen tah jeh uvin chulai lhanmol a hin, Pakai, kitup keicha in kavui thei tauvin. Hiche jouse nangma jal a hijeh in kipa thu seiyin namin kathangvah ahi. Pakai Pathen, hiche lhan hi in boipi ho, Pakai, VA lam hen lang, lhanmol committee hen lang, gollhang ho, alai ho jong le, amaho jouse jal in jong kakipah uvin, amaho jong athilpha bolnauva nangin phatthei boh din kataopeh uvin ahi. Hiche lhan hi, Pakai, nangman umpi in lang, veng in lang, agiloupa Satan thilbol theina le hi le gao ho chenna hilouva, kapau kapu kivuina lhan mun hi, insung mite, aji achate le khomiten kamu teng le lungmonna lhan hi din nakoma kataovin ahi. Thil ijakai nangma jal a kachai toh kilhonin, in lama kile kit ding kahi tauvin, nangma nalungsetna Lhagao Theng in neilhonpi ding uvin, kipa thu seiyin, lungmonna insung mite pe dingin Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Ole. Khai, khai, khai. Hung tao, hung tao, insung mite kila chai un la. Nachangin kilapi tang oi. Nachangin. Tawin lang na. Okay. Okay. Lhan chai in, in lang kile kang nge. Eilamkai uva Pathen ahi, eisem uva, eihuhhing uva Pathen ahi. Pathen henga kipa thu isei ding u ahin, tuni kingun ho jouse jong Pathen in eisuhbulhit peh jeh uvin Pathen thangvahna pe tiuvin. Chujongle kin le dang ho jouse jong alhacha ho mangchan Pathen in eipui uvin, mipi ho mangchan Pathen in eipui uvin. Tuni a kin ho chaidoh thei a um jeh in Pathen thangvahna kipa thuseina taona hin mang inge kati. Kataona sang jinga kathum u phatthei eiboh peh uva, hing jing vana um ka Pau Pathen, kangaitah u hiche lai insung mipa in eidalhah nung uva, houbung sunga lamkai ho, khosung lamkai ho, khosung nu le pate ho, nungah gollhang nu le pate ho, Pakai nangman neikai uvin, neiching uvin, kakin gon ho kakipat til uva, nalhachapu taona neisanpeh uva, program sunga jong boina hahsatna toh louva, nangma puihoina kachan uva, kitup tah a lhana mithi kakivuidoh thei tah jeh uvin nakoma kipa thu seina min kathangvah in ahi. Amen. Lhanlai ho jong Pakai nangman thahatna napen, chujongle kisuhkhahna thei ho jouse a kona navenbitna, atoh ho nangman nakithopi a, kin le dong ho jouse chai a um tah jeh in nakoma kipa thu kahin lhut in ahi. Nalhacha ho jong namangcha in, in muna kona lhahdohna kin nalhachapu namangchan, lhana vuilimna kin nalhachapu namangchan, mipi ho neipui uvin, kin ho jouse chai a um hi nangma lungsetna le puihoina jal ahi ti kahet jeh uvin nakoma kipa thu kahin lhut in ahi. Mipi ho hung kikhen doh ung ting, phat chomkhat, nilhah teng le alhasete lhasetpi, akapte kappi dinga, nangma vahchoina lasah lengkhomna, lhamonna kahin nei kit na diuva jong, nangin nei lamkai uva, nei kithopi uva, mipi ho nei puikhompi kit ding uvin kataovin ahi. Hingjing ka Pau Pathen, mipi hon kadalhah nung u jongle, hiche lhamonna nangin hinpe dingin, na Lhagao Theng in umpi dingin kataopi kit in ahi. Sunglam polam a nangman umpi jinga, Pakai, nangman kithopi a ngaijang dingin jong kataopi kit in ahi. Ken jouse cemetery langa kichai nunga, hiche lai insung luma neipui lut jeh uva, in neiten vailhunna cha ahin sem a jong donkhom ding kahiuvin, kalah uva nangma hung pangin lang, kachadon nau jong Pakai, kingailutna ahija, katahsa diuva damna ahi joh theina dingin phatthei neibohpi ding uvin kataovin ahi. Mihem kahiuvin kakimanchahna sung uva, keiho dei banga kakimanchah nau nangma a dinga the um kasei khau, kabol khau um ahile eingaidam uva, amavang nangma mina kaseidoh kaboldoh ho jouseu, angai lou le adeh a insung mite a dinga phatchomna neipe ding uvin kataovin ahi. Tuni dan phat nahin Pakai, damsel a neivailhun u, kipana jal a nakoma kipa thu seipumin, eingailu uva thisan a eilhatdoh u Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Tuni adin, in neipa kalang, kalang letcha in, eidalhah nauva hin. Program petna chu, pute phatna chu, pute, pute hina jong chu, phat thum thei ahi. Ahinla kadei ahi, tu phatna hi, phat kanei thou ding jeh uva, kana din lou ahi ta. Kagel a hile, tuni in lung kilamdan um jong kasai. Adeh in, kalang letcha hi, kani toh kichen a hi, jong neocha na kina lai in. Akichen u chu kahe mang chei chei e. Kani toh kichen vanga insunga thu asei lam ahoulim lam jong kija khalou ana hi. Hina hung jongle tunia adingdoh ho jousen asei tabanga chu atoh ding dol a kitoh le ikom ahi, houlim jong bol lou, koi jong houpi lou. O, chu hi. Ahinla, kapi le kapu khun angailu kei lhonin, angai kei ji lhonin. Tehse ho ngailut lungset achangin. Tunin, janin kei jong college a class kalah chaiyin, pastoral committee meeting katou uvin. Kichai chaiyin in lang kachen. In kalunin, in neipi in, kolbu nahonin, kolbu khat kaga ne le. Kine man, kine chai man nailou. Kanin kap pumin, nagang ahi ti e, ahai tapoi, khuti e, kati ti le. Kathil ne mai jong chu kadalhai. Hiche phat in, adel dinga kisah u le. Kikondoh, hung kikondoh man nailou. Abei tai ti thu kija pai nei le. Kamo kasa le jeng e. Tuni hin kagangte ho, tunin jong kagang khat in houlimna neina sei ta. Kagangte ho hi li ahiuvin. Tuhin thum in eidalhah uvin. Khat bou damdan ana um ta. Kapate jong li ahiuvin. Lai kagangte toh hin kibang kasah lheh jeng in. Keiho jong kapate li ahiuvin. Aneo langa pat in, cheto, cheto in alen pen kapa in abei in. Tuhin kapate ho lah a khat, Upa Limkhojang ama bou dam tan. Kagangte ho jong chu tobang in li ahiuvin. Thum in eidalhah uvin, tuhin khat bou dam tan. Ni in eidalhah chung uvin jong, insunga nei le neilou thum lou in ngailutna jal le, tute kani le, tute ho ngailut gengkhohna le, ngailut vetsahna in, ankong neocha cha na kisem in ahile. Tu chunga jong hi, hiche kagang in eidalhah nau chunga hin, Ipi hijongle, nei neilou thu umlou in, insunga pute ho jouse pangkhom itiuvin. Tuni tute ho, insunga hitabang a pan adalhah nau chunga alhamonna ding u le, tehse ho ham le lhithehna in, ankong khat sem itiuvin, agim achol ho le, insung mi ho beh neh khompiu te ti chun, ahung kigong in. Hichea dinga, mi lah a, thangphong tah kasei ding jong, ipi ham, kakiphalam kit in. Hijeh chun inlang hung nunglhun ho sese beh toh, houbung lamkai ho ahin, khosung lamkai ho ahin, chuteng le insung mite ho sese beh toh, neh khom khat gabol khom ute ti chu, tohgon u ahi jin, hichun, hiche keiho bol hi, ichondan u, tileng custom jong ahipon. Keiho in, achom beh a khankho a, katute ho kani le, katute ho jouse, ngailut vetsahna bou a chu, an ganeh khompi ding kati u ahi. Hichun, ipi hijongle atamjo, ikihetto lou, ahi jin, kiphondohna tabang hin bol masang katin, keiho, ahung lang ho, ti katin, Paotinlen pute ho sese. Avei phondohna hi nei katin, amasapen in kanu, ei kapenna kanu hung ding le pante. Ei kanu ahin, abana kapa neo, kapa Upa Limkhojang, kanu neo hung lou ha, kanu neo hung lou ha. Hoiya ma. Hung lou na hin. Pasal athumna pa le alina pa toh kapa umlou ahi. Athumna pa vang vang hi aji achate jong umtalou ahin jongle achanu baby hung um. Janlhah chu hung ahin tunia hung lou dan ahi tan. Chule aneo pen pa kapa Thangboi aji achate ho jong tuhin Shillong langa um uve. Cindy hung a. Cindy kamu kati le. Hinla kapa neo kahin dinsah in. Ama achate ho, ahung ho sese hung ding leu phante. Kanu a pa, keiho jong hi pasal thum kahiuve. Kei noitah pa hi BSF a tong ahi jin, tulai tah in aumpon. Aneo pen pa, amin langa, anunna langa ama neo jo ahi jin, tucha dan a kigel dan hin tin. Ave umna pa nung ding le phante langa khun, mi ham amu dingin. A in neipi jong. Pi, lai nu khat ve hung ding le phante. Abanin, chanu ho, tin katin, kasopi numei ho, sese, hung sese, hung ding leu phante. Ilanga ding pen hi kani hat, kani Damjahat ahin, kalen jo ahin. Ban ahi kani Chingkhokim. Langa, lang, u ka neo a pan a u kati u ahi jin, u ngen in ka kou uve. Kou ahin. Le, tua jong, tua hi kani te hi amaho thum bou hi dam ahi ta. Kani len pen in ei da hi cheng chu hin. Ho sese ding ding le. Ei sian lamkai le. Tuna kin bol hi. Kani neng nei te la. Kapu keiho, kapu hi ni ahi. Sopi ni bou bou ahi. Sopi numei ni nei uvin. Numei teni ani nin. Kol langa aum uvin. Alen pen in ha nei pon. Ani na noi in. Chapa chanu chu nei in. Ahinla akihe pou tapouvin. Kapu teniu. Aneo jo. Kapu Mangpu, ama jong ningkum in eidalha uvin, ama chate la um sun, adang ho hung thei hih jongle, kani neo nei hung in, kani Chinthing toh, kani ama hi len pen ahi na bana, kani neo nei hung ding le phante lang hung, hung in. Hiche cheng chu alhangpi khat na kan phondoh hin tin. Tunia kin bol hi apute ho kei kahin, kei lai kapa neo ahin, kanaopa ahin, kanaote ni ahin. Chuteng le kapu neo, chapa ahin, chubana kapate la aneo pen pa, achate tuhin Shillong a um uve. Amaho se, amaho cheng toh. Kabon uvang kithokhom a kahin bol u ahin apute sese. Hichu, thu masapen a kaga phondoh hin tin. Tunin kasei nom jouse, sei dinga kagel jouse, houbung a, houbung mina phat mangpa upa pu in atamjo eiseipeh tan. Kagel a hile tunin katute ho, Paotinlen ahin, Ngamkhogin ahin, Letminlal ahiuvin. Numei ho chu hile aji neidoh ahitauvin. Akhoh jongle chuti ahitan. Tunia hi napa dinmun hung ding ding nahitauvin. Tunia houbung lamkai ho le mipi hung hon asei ho chu kangaito ji ahile, ken jong kagel ji chu, mihon toh nai nasei uvin. Chapa nei jong hi kipa behseh ding ahipoi. Ithi ni le ju hung kham uvin, hung kap diu ahi bou e tia tohna asei ho. Tunin janlhah in jong katute chunga lhung tabang in kamu in ahile, amo kasa lheh jengin. Adeh deh in, alen pen Paotinlen hi aneo a kona ken kaumpi ahi. Tunung in kagel ahile, kakisih lheh jengin. Ahile chan gei chun phaten ana umpi leng hiti lom lom lou maithei kana ti ji. Chomkhat kei koma um pet in vang chun Pathen jal in eikichat jeh in apha. Hilanga tute damtauvin atin pasal thum aum uvin. Sannu le Lhaineihoi toh ahi. Sannu in ji anei in, Lhaineihoi hi ji nei nailou in tuin aum. Tunia Paotinlen, Ngamkhogin le Letminlal, napa nadalhah nung uva, tunia kavailhah nom chu, tunia houbung lamkai ho le dingdoh ho jouse asei chu, nanu tua hi ase bai ding, lungneo bai ding, chuteng le kingaise bai ding ahitan. Napa damlai a nabol tabang uva nabol le cheng jou lou ding ahi. Tunia napun kavailhah nom chu, nangailut uva, nalungset uva, nakhoto uva, napa damlai sanga kingailu jo a hinkho naman ding u hi tunia kadei pen ahi. Nanu lhasetna le nanu lunggim lungkhamna a hinkho naman uva, nanu musitna ham ahiloule noisena ham nanei uva ahile, tunia napute jouse nanoise uva kalah diu ahi. Kasei jin, kipho jong hi kei jong ka, mi pho hi kanom behseh. Ahivangin la, vet jou behseh, vet jou lou phat le, ilunghang doh ji e. Hichun ima in vang kakithopi jou pouve. Hijongle tute hina in, midang dang sanga, kiti le, kangailut joh nahiuve. Kakhohsah joh nahiuve. Hichun tua pat in napa dam pet in, kipana le nopna, lunglhaina, thangphatna, phat tamtah kimang thei hijongle, tua pat a nangho ucha ho kingailu tah a hinkho nahin man uva, tua pat a hi insunga kipana, lunglhaina, chamna um ding hi kadei mama jin. Kasunga kahung lut jin, hilanga kahung ji tengle, nathu kaja ho hi, khatvei le kalungchang koina ding kathei ji lou e. Ahinla kei khatvei tou hung kahi jin, napho uving katin, navo uving katin, najep u jongleng, kadalhah tengle angai jou nahi diu ahi, phachom lou ding katia, kamit a kavet nahi. Tunin vang napa um talou ahi. Mipa lhing cheh, ji le cha nei cheh nahi tauve. Tunia kha, nakha napeh uva, pasal mi najo le ken ibola kajo da ding ham ti hi kagel ding kanom. Tunia napa dol chunga houlim ho le thusei ho, aphatna, hoina, felna, athenlhimna, athengthouna asei ho, tunia nangho, achate ho, aboh pen, anen pen a na um uva ahile, mi ho hin nanuisat diu ahi. Hijeh chun tunia, keiho, kavang u sin. Napute ho, kei kahi, napu Mang ahi, napu Kam ahi. Pasal thum kaum uvin, ahivang napu thi a chu khatcha alung koma tou thei kaum lou u. Mun chom cheh a kaum uvin, kei jong Bible kajil lai tah hin, napu Mang, lekha sima Shillong a napu Jangte ho toh um pet in, napu Kam in sepai alut til, kasam aneh chai chai a unit jona, a unit jong hung man lou a, napu thi jeh a nung kou ahi, kinung kou ahi. Gal le tol jeh in, in le lou jouse pon in akihal lai. Songgel a igaljamna napu long akivui in. Napu te ho thum kaum uve, khatcha napu long koma tou thei kaum poi. Tunia nangho, napa thi nikho na ucha ho nathum uva naum uvin. Ahivang ngailutna mel tah khat beh akoma tou louva, lim bol lou naum ahi. Kagel ahile. Chuvang hi, tuhin khohsah lou maithei nahiuvin. Phat nikhat na vang nahung kisih diu ahi ti chu kasei. Chomkhat in, pate camp nanei uvin. Kakisem thah thu kana ja le, kakipapi mama jeng in. Kipana thu jong imacha jong kabol man naipoi. Kabol man masang in, naboi thu ho khat in nei kijapai. Tunin vang, hiche ho tamtin sei tapong katin. Tunin achesa chu achesa ahitai. Tunin napu te ho in hitobang kin kabol ahi. Napa nadalhah nungsang uva nangho ucha chung thum, songkul ni maimai kitung theilou, thum itun ahile, anomna thei hi banga tunia hin, na ucha thum uva, songkul banga kilungtup tah a napan ding ahi tunia kadei pen ahi. Hinjong le tunin napa thi nungin nei le gou pou kichu in, natute apa thi phat in nei le gou kichu uvin, akinah uvin, akithat uve ti kajah kha ding vang kati jeh in. Hichun tunin Paotinlen jong nakham pet ne, nakham lou pet ne jongle, nei kichatna, nakisen le le chu, hiche chu nahet thu. Akham pet le thu isei ahile mi aga nuisat ji. Khat nai vet na le vo, vo di jep jep tin lung lung khat lung jat lou ni. Jongle tunia kasei hi achaina hitan. Tunia kasei hi athua kachaina hitan. Aban se vang chu action hung leng ding ahitan. Hichun chingthei tah in hinkho naman ding u. Gigin jong, hitobang chu Pathen in talent hoitah napeh, gari tol thei nahen lang, khut them thil hilou le. Pathen in phatthei naboh ho hi. Tunia, napa long chunga thu kisei ho, hatah a nageldoh uva. Letminlal jong, nanga konin, Pathen phattheibohna lai gilnga ho le adang dang ho, le nei toh nei hih jongle, nga cha jong, adeitah nanei thei hi, mi jouse chang thei lou ahi. Mi ala jongle chun, hitobanga hi, ngailu lheh jongle chun, chomkhat jongle min alahpeh thei ahi. Hijongle tunia hi, nasopi na u te ho ama, nangin nacha banga nakisim thei dinga, hitobang Pathen phattheibohna nachan hi tunin, nang jong mipa lhingset khat nahung hi a, adia tua nasim nacha jong, phatah a nahin pilhinsah ding hi tunin kadeisah, kadei lheh jenge. Hichun tunin, Paotinlen le Ngamkhogin, abana Letminlal nangho. Khohsah behseh jeh a chu tunia napute ho hi, nei nei lou thu umlou a, dan dan lou thu umlou a, khankho katho uva, hitobang, tuni napa Mitsing Khojin ni, alung um ni, khel khel a, hitobang kaga bol u hi. Ipi ham, kadei man u le, man u ahipoi. Tunin nangho jouse kangailut jal u le, kakhohsah jal uva, hiche kahin bol u ahi ti chu, tunia chaina kaga sei in tin, maban le, nanu toh, na ucha ho uva, kingailu tah a hinkho nahin man uva. Pathen phattheibohna puma, hinkho nahin man ding u ahi. Tunia napute hon kadei pen u ahi ti chu, chomcha kaga sei thei hin tin, mi ngailu tah a an kong kisempeh a, an neh kon tah pho jong chu hung dih jep pon tin. Hijongle kakhohsah behseh jeh a, tunia kaga sei hin tin. Ipi hijongle, seikhel jongle Pathen min in kingaidam hitiuvin. Adeh in kani in jong, tunin, kagang in nabal hita jongle. Tua hi kagang a, tuchan chu kagang a kingaina hi. Tua pat a hi Pathen a kingai a chate, khoukhah nahen lang ipi hijongle, hatah a pan nahin lah jom peh nalai ding. Tunin kadeisahna kaga phondoh hin tin. Kapa jong hung in, chuteng le kanu jong ahi. Chuteng le adang dang ho in jong, seinom ho in jong seithou uvin tin. Achaina pen a, kapa in, Tute ho jouse vangthumpina le, tuni thil kibolna kitong ho, Pathen phattheiboh chan a, hilai insung kani le chate ho a dinga, Pathen umpina, abana chan jong pehna ding uvin, aban Pathen henga taona eimanpi uvin tin ti chu, tunia phat chomcha iga kimangcha diu hin tin. Hichan chu ken kaga sei thei hin tin, Pathen in tute ho jouse, hilai insung, abana, achesa sanga tu abana, aphattheibohna le amapuina toh umpi jing tahen ti chu, achaina kaga sei thei hinte. Man theina Pathen in tin sa uvin, achungnung Pathen thangvah in hen lang. Nga nei joute kihil a tunia hi, min tan tung no sim thei ahi in insung mite. Ahinla nahet u hi jeng ahi in. Pu pastor pa hi in ting le, lhadohna kina, eipanpi u, in thempu, upa pu ahi in. Ting le conduct a eipanpi u, houbung secretary ahi in. Tuni hin mi jouse kahop jou pon, tunin kakipana jal in amaho hi pon khat khat silpeh kanom e. Athum uvin lang a hung ding hen lang pon khat khat hin silpeh kate. Taona nang dinga, ei ngamsei uva kati lhon in, taona kaman masangin, khat le ni sei ing katin. Thu tamtah isei tauvin. Tunin angai ho jong chu angai chim mama diu tahsan aum tai. Abil sunga jong lut lou mai thei ta ahi. Angai ho jong hi. Ahivanga min ngailutna jal a hita hi. Aphatna ding le hoina ding a hi thil kisei ahi jeh chun. Lutsa ham ham itiuvin. Hichu gel ham ham itiuvin. Kei a dinga thilpha hi. Kei kahinkho kisem phat dinga kei a dinga ahoi jong in. Kapu te ho, kapa te ho neisei chu hiti pa hi. Tunia hi pang tin lente, u chon lo. Nabil uva nakiba diu a kasei nom ahi in. Tehse hon thucheh in, nalui chu nathai nakhel ding ahi ati hi. Shillong a kaum lai in, Ngamhol pa athi in, quarter a kaum lai in. Mangkho, chapa Mangkho kaumpi lai ahi in. S Chongloi jan ahung in. S Chongloi in thuseina anei khat chu, ipi ham tile, Mangkho koma. Mangkho, tua step khat a hi kaltou nahi tai. Masanga na step pa chu nadalha a, step khat a kaltou ding, nakaltou ngai ahi tai, ati. Kangaito ahile, athusei chu agil agil ahi. Apa nidang a hi thil ima jouse ana khoukhah ahi. Ahin akhoukhah ding um talou phat a chu ama le ama. Ipi ham alunggel pa chu step khat a kaltou ding pa chu asei ahi. Hiti a tunia jong hi. Mangkho jong. Hiche S Chongloi in athusei pa chu akipechan in. Tuin ama jong Assistant Commandant kaisang tan. Hitabang chun tunin Paotinlen jong insunga hi, anja kasei ma bang nalui chu nathai nakhel ding ahi ti chu. Hiche nalui pa chu napan nandalhah peh tan. Tunia hi nathah pa chu nanga hung kisep ding ahi. Napa toh vang natoh ding ahi. Insunga mopohna nang jouse hung kipan ding ahitai. Hiche mopohna pa chu napa toh vang chu nang natoh ding ahi a chu. Nalui chu nathai nakhel ding. Hita chu. Tua insunga hi. Nidanga nahinkho man dan. Step khat a nakaltou lou ahile. Angai mama nahi le kachom lou ding ahi. Ti pa hi napu in kaga seipeh nom ahi e. Hichu, kihen in lang. Maban teng jongle, phat akinei le, hung kivah jui intin, insung khosa ding dan le, kivaipoh ding dan ho, kihoulim to jui intin. Tunung tuban le, kingolsah talou ding, kasei chu napechan a, kasei chu lungthim a, nakingaito ahile, nanga dinga maban hinkho chu, Pathen in, phat Theibona na chan ding ahi, ti pa ga doh nom ahi. Kipa um in, taona jong dinga i ngan cheu ahile, Pathen ga taona ngan. Oh. Pakai, lungsetna dim, hingjing hatchungnung ka Pa u Pathen. Gelphah lou tah in, hiche insunga, in neipa, Pa Letcha. Nangin ahinkho jan hin lahpeh tan. Insung mite hon jong kahom tho mama uvin. Khosung mi jong kahom tho uvin. Ahivang keiho sangin nangman neideidoh ahitah jeh chun, ahinkho nalahpeh ahitan. Tuni hin alungdamsa lhanmol a vui leuva aum tai. Kangaito teng le Pakai, nangin mihem nasem, athi dinga neisem u ahi. Ahinla, kikhen nikho, thi nikho hung nin teng le, lunghemna le puidouna tamtah toh insung miten katuh jiuvin. Hitabang tah chun tunin jong insung mite ho, katute ho, kanaonu uvin, Pakai, hiche lunghemna te ho hi amaho chunga lhung ahi. Kangaito teng le Pakai, hiche lunghemna hi keima hon lungmonna kape thei pouve. Ape theitu chu nangma nahi jeh chun, Pakai, tuni in van Lhagao Theng lungmonna chu nangin amaho chunga nangman hung bung hen lang, hung umsah in tin nang chunga napanpi na kathum u ahi. Hingjing hatchungnung ka Pa u Pathen, apute hon jong kangailu uvin, dam nalai hen lang, atoh than ding tamtah um nalai toh hi kahen ti hi lunggel kinei ahi. Ahivangin la, hiche chu keima kachang jou tapouve. Hijongle Pakai, tuni hin insunga adalhah, a inneipi ahin, chuteng le achate ho ahiuvin. Kavet teng ule Pakai, lungkhamna le lungjinna tamtah toh aum in. Khosung min jong, houbung min jong, lunghempina le lungjinna tamtah toh nei tahsan um in. Mabana Pakai, ahinkho man ding insunga khosah ding dan toh kangaito teng ule, lhagao lam in koi lhahsamna tamtah toh hung um ding ahi. Hijongle Pakai, hiche lah nangman katute ho nangman hung veng in lang, a inneipi nu hung veng in lang, chuteng le achate ho nidanga nangma deilou lamdang tah a kisahna te ho va, Pakai, ahung kigeldoh uva, tunia amaho dinga thilpha thilhoi mabana kiseipeh ho hi ahung geldoh uva, ahinkho hung kisemphat uva, lhagao lam hinkho a Pakai nangma lungdei banga pan alah tou thei ding tunia nang chu kathumpi nahi. Hiche kilhon chun Pakai, tuni hin apute hovin insunga alunghemna u, akana te ho, aminlhi thehhona dingin ngailutna jal in Pakai, ankong te ho kahin sem u ahi. Hiche ka ankong sem hi mo maimai a ankong kisem ahipoi. Tunin katute ho jong ageldoh uva, pute ho ngailutna te ho hi ahin hetdoh uva, hichea kona jong alhagao hinkho te ho hung kisemphat dinga tunia ankong kasem hi nangman phatthei neiboh peh uva, ani ho jouse a dinga jong damtheina le hiselna, thisan le vou a pat a kingailutna apun be cheh thei dingin, Pakai, hiche ka ankong sem hi nangman phatthei neiboh peh un tin, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kipa e. The news came to Jesus. Please come fast. Lazarus is sick, and without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, but he did not come, and they wondered why. The death watch was over. Buried for days. Somebody said he'll soon be here. The Lord's on his way. Martha went to him, and when she arrived, "Lord, if you had been here, you could have healed him. He'd still be alive." But you're 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why you waited so long. But his way is God's way. Amen. It's not yours or mine. And isn't it great when he's 4 days late, he's still on time? Amen. Jesus said, "Martha, show me the grave." But she said, "Lord, you don't understand. He's been there 4 days." The gravestone was rolled back when Jesus cried. There's just comfort when somebody said, "He's alive, he's alive." Hallelujah. He's alive. Now you may be fighting. Now listen to this. A battle of fear. You cry to